Lika. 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 Kvarta. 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 Alvöru. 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 Kasta. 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 Navi. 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 Spenntur. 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 Fjall. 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 Þyngd. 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 Herra. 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 Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Frumu veður. Líka. Líka. Kvarta. Kvarta. Alvöru. Alvöru. Kasta. Kasta. Navi. Navi. Spenntur. Spenntur. Fjall. Fjall. Þyngd. Þyngd. Herra. Herra. Frumu veður. Frumu veður. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Deilt. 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 Strand. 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 Augnablik. Augnablik. Augnablik.
Ögnablik. Stigi. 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 Skjóta. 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 Reynsla. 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 Vinna. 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 Hella. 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 Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Æfa sig. Slaka á. Slaka á. Dælt. Dælt. Strönd. Strönd. Augnablik. Augnablik. Stigi. Stigi. Skjóta. Skjóta. Reynsla. Reynsla. Vinna. Vinna. Hella. Hella. Æfa sig. Æfa sig. Sjón. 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 Tímaritið. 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 Endanleg. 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 Glæpur. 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 Flugmaður. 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 Framtíð. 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 Kross. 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 Tilkynna. Tilkynna.
Tilkynna. Tilkynna. Keppinautur. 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 Ættingi. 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 Sjón. Sjón. Tímaritið. Tímaritið. Endanleg. Endanleg. Glæpur. Glæpur. Flugmaður. Flugmaður. Framtíð. Framtíð. Kross. Kross. Tilkynna. Tilkynna. Keppinautur. Keppinautur. Ættingi. Ættingi. Ríkisborgari. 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 Viðgerð. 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 Vísvitandi. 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 Ljóð. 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 Náungi. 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 Merkja. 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 Járn. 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 Snúa. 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 Verski. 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 Horn. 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 Ríkisborgari. Ríkisborgari. Viðgerð. Viðgerð. Vísvitandi.
Vísvitandi. Ljóð. Ljóð. Náungi. Náungi. Merkja. Merkja. Járn. Járn. Snúa. Snúa. Veski. Veski. Horn. Horn. Aðal. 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 Móta. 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 Skartgripir. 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 Finnst. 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 Heila. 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 Maga. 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 Minneháttar. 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 Meðan. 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 Sérstaklega. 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 Nemandi. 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 Aðal. Aðal. Móta. Móta. Skartgripir. Skartgripir. Finnst. Finnst. Heila. Heila. Maga. Maga. Minneháttar. Minneháttar. Meðan. Meðan. Sérstaklega. Sérstaklega. Nemandi. Nemandi.
Duft. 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 Loki. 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 Þægilegt. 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 Sviði. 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 Lána. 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 Skell. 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 Yngri. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Tvöfalt. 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 Örlítið. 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 Duft. Duft. Loki. Loki. Þægilegt. Þægilegt. Sviði. Sviði. Lána. Lána. Skell. Skell. Yngri. Yngri. Rugla saman. Rugla saman. Tvöfalt. Tvöfalt. Örlítið. Örlítið. Tilgangur. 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 Óvinur. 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 Mæta. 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 Sett. Sett. Sett.
Sett. Jarða. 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 Jarðvegur. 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 Brúðkaup. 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 Þjóð. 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 Reikistjarna. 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 Heilsugæslustöð. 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 Tilgangur. Tilgangur. Óvinur. Óvinur. Mæta. Mæta. Sett. Sett. Jarða. Jarða. Jarðvegur. Jarðvegur. Brúðkaup. Brúðkaup. Þjóð. Þjóð. Reikistjarna. Reikistjarna. Heilsugæslustöð. Heilsugæslustöð. Pakki. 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 Gera. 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 Undra. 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 Þjást. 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 Eiður. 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 Sigla. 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 Ferð. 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 Hrár. Hrár.
Rár. Rár. Þekki. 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 Forðast. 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 Pakki. Pakki. Gera. Gera. Undra. Undra. Þjást. Þjást. Eiður. Eiður. Sigla. Sigla. Ferð. Ferð. Rár. Rár. Þekki. Þekki. Forðast. Forðast. Kabli. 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 Lög. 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 Aðgerðalaus. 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 Tól. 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 Járnbrautum. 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 Vandræði. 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 Þykkt. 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 Þoku. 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 Útsending. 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 Rúlla. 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 Kabli. Kabli. Lög. Lög. Aðgerðalaus.
Aðgerðalaus. Tól. Tól. Járnbrautum. Járnbrautum. Vandræði. Vandræði. Þykkt. Þykkt. Þoku. Þoku. Útsending. Útsending. Rúlla. Rúlla. Endurskoðun. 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 Eyja. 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 Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Grunn atriði. Forvitin. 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 Laukur. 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 Ramma. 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 Ákveða. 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 Mikilvægt. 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 Ull. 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 Vasi. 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 Endurskoðun. Endurskoðun. Eyja. Eyja. Grunn atriði. Grunn atriði. Forvitin. Forvitin. Laukur. Laukur. Ramma. Ramma. Ákveða. Ákveða. Mikilvægt. Mikilvægt. Ull. Ull. Vasi. Vasi.
Hætta við. Hætta við. Hætta við. Hætta við. Grava. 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 Mitte. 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 Ríkur. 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 Ævintýri. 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 Spjall. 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 Stoltur. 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 Leiða. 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 Tilfinning. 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 Hætta við. Hætta við. Egg. Egg. Grafa. Grafa. Mitti. Mitti. Ríkur. Ríkur. Ævintýri. Ævintýri. Spjall. Spjall. Stoltur. Stoltur. Leiða. Leiða. Tilfinning. Tilfinning. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Gisti heimili. Dugleir. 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 Op. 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 Landamærin. Landamærin. Landamærin.
Landamærin. Aftur. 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 Vakandi. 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 Staður. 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 Rökrétt. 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 Rót. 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 Batna. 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 Gisti heimili. Gisti heimili. Duglegir. Duglegir. Opp. Opp. Landamærin. Landamærin. Aftur. Aftur. Vakandi. Vakandi. Staður. Staður. Rökrétt. Rökrétt. Rót. Rót. Batna. Batna. Þreyttur. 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 Virkur. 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 Potter. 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 Fylgja. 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 Hrættur. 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 Hvar. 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 Ritgerð. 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 Umræðu. Umræðu.
Umræðu. Umræðu. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Taka þátt. Þorp. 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 Þreyttur. Þreyttur. Virkur. Virkur. Pottur. Pottur. Fylgja. Fylgja. Hrættur. Hrættur. Hvar. Hvar. Ritgerð. Ritgerð. Umræðu. Umræðu. Taka þátt. Taka þátt. Þorp. Þorp. Tengja. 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 Mistakast. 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 Vaksa. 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 Sturtu. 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 Efni. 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 Endurtaka. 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 Uppbygging. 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 Stykki. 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 Vafi. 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 Banka. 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 Tengja. Tengja. Mistakast. Mistakast. Vaksa.
Vaksa. Sturtu. Sturtu. Efni. Efni. Endurtaka. Endurtaka. Uppbygging. Uppbygging. Stykki. Stykki. Vafi. Vafi. Banka. Banka. Sveifla. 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 Falleg. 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 Fjórðungur. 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 Hækka. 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 Trust. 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 Menning. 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 Bæta við. Bæta við. Bæta við. Bæta við. Hvítkál. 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 Hrópa. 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 Nokkrir. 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 Sveifla. Sveifla. Falleg. Falleg. Fjórðungur. Fjórðungur. Hækka. Hækka. Traust. Traust. Menning. Menning. Bæta við. Bæta við. Hvítkál. Hvítkál. Hrópa. Hrópa. Nokkrir. Nokkrir.
Skortur. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Flæði. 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 Engill. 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 Ósigur. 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 Virði. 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 Flókið. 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 Dæmi. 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 Hlut. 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 Skortur. Skortur. Á bak við. Á bak við. Flæði. Flæði. Engill. Engill. Ósigur. Ósigur. Höll. Höll. Byrði. Byrði. Flókið. Flókið. Dæmi. Dæmi. Hlut. Hlut. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Búa til. Búa til. Búa til. Búa til. Jafnvægi. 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 Reglulega. Reglulega. Reglulega.
Reglulega. Sápu. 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 Áhersla. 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 Dagblók. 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 Tilheyra. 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 Dómi. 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 Veðja. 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 Annað hvort. Annað hvort. Búa til. Búa til. Jafnvægi. Jafnvægi. Reglulega. Reglulega. Sápu. Sápu. Áhersla. Áhersla. Dagblók. Dagblók. Tilheyra. Tilheyra. Dómi. Dómi. Veðja. Veðja. Fjarlæga. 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 Málmur. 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 Minnstur. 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 Rautt. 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 Sljór. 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 Klifra. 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 Kerti. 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 Skemmtun. Skemmtun.
Skemmtun. Skemmtun. Feimin. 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 Dauður. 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 Fjarlæga. Fjarlæga. Málmur. Málmur. Minnstur. Minnstur. Rautt. Rautt. Sljór. Sljór. Klifra. Klifra. Kerti. Kerti. Skemmtun. Skemmtun. Feimin. Feimin. Dauður. Dauður. Strax. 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 Fræ. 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 Búast. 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 Her. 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 Hluti. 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 Heil. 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 Tækni. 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 Kæru. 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 Heimskur. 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 Virðast. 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 Strax. Strax. Fræ. Fræ. Búast.
Búast. Her. Her. Hluti. Hluti. Heil. Heil. Tækni. Tækni. Kæru. Kæru. Heimskur. Heimskur. Byrðast. Byrðast. Venjulega. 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 Bogi. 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 Sjóða. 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 Tónalegur. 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 Verin. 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 Listi. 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 Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Annars staðar. Kallkyns. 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 Bending. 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 Open bear. Open bear. Open bear. Open bear. Venjulega. Venjulega. Bogi. Bogi. Sjóða. Sjóða. Tónalegur. Tónalegur. Verin. Verin. Listi. Listi. Annars staðar. Annars staðar. Kallkyns. Kallkyns. Bending. Bending. Opinber. Opinber.
Þráður. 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 Bragð. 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 Lofa. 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 Forn. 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 Innan. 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 Kvikmynd. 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 Án. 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 Staðreynd. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Skordýr. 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 Þráður. Þráður. Bragð. Bragð. Lofa. Lofa. Forn. Forn. Innan. Innan. Kvikmynd. Kvikmynd. Án. Án. Staðreynd. Staðreynd. Nú þegar. Nú þegar. Skordýr. Skordýr. Skattur. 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 Hátt. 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 Byrja. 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 Sofandi. Sofandi. Sofandi.
Sovandi. Minka. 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 Merki. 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 Laun. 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 Klárt. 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 Engin. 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 Þétt. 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 Skattur. Skattur. Hátt. Hátt. Byrja. Byrja. Sofandi. Sofandi. Minka. Minka. Merki. Merki. Laun. Laun. Klárt. Klárt. Engin. Engin. Þétt. Þétt. Þjófur. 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 Alveg. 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 Tugi. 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 Rétt. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Beint. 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 Húsgögn. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi.
Mannfjöldi. Mannfjöldi. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Slys. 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 Þjófur. Þjófur. Alveg. Alveg. Tugi. Tugi. Rétt. Rétt. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Beint. Beint. Húsgögn. Húsgögn. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Í gegnum. Í gegnum. Slys. Slys. Bilið. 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 Frekar. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Vængur. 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 Skjal. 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 Undirbúa. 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 Hósti. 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 Bardaga. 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 Skulda. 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 Æsku. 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 Bilið. Bilið. Frekar. Frekar. Íttu á.
Íttu á. Vængur. Vængur. Skjal. Skjal. Undirbúa. Undirbúa. Hósti. Hósti. Bardaga. Bardaga. Skulda. Skulda. Æsku. Æsku. Stríð. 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 Hitastig. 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 Heiðarlegur. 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 Dagblað. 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 Árás. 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 Hæð. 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 Undir. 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 Því. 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 Hita. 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 Netto. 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 Stríð. Stríð. Hitastig. Hitastig. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Dagblað. Dagblað. Árás. Árás. Hæð. Hæð. Undir. Undir. Því. Því. Hita. Hita. Netto. Netto.
Grunnur. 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 Þótt. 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 Hermaður. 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 Erfitt. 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 Íbúð. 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 Þögn. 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 Risastórt. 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 Eiturlyf. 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 Gott. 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 Setning. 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 Grunnur. Grunnur. Þótt. Þótt. Hermaður. Hermaður. Erfitt. Erfitt. Íbúð. Íbúð. Þögn. Þögn. Risastórt. Risastórt. Eiturlyf. Eiturlyf. Gott. Gott. Setning. Setning. Ósk. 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 Hætta. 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 Átak. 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 Vakna. Vakna. Vakna.
Vakna. Veðurfar. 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 Skuld. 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 Giska. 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 Náttúran. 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 Tilhneigur. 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 Skoða. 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 Olósk. Olósk. Hætta. Hætta. Átak. Átak. Vakna. Vakna. Veðurfar. Veðurfar. Skuld. Skuld. Giska. Giska. Náttúran. Náttúran. Tilhneigur. Tilhneigur. Skoða. Skoða. Svo. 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 Frelsi. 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 Tilraun. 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 Venja. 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 Blessun. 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 Tungu. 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 Vop. Vop.
vatn vatn blokk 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 dómari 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 svo svo frelsi frelsi Tilraun Venja Venja Blessun Blessun Tungu Tungu Vatn Blokk Blokk Dómari Dómari Kostur Kostur Kostur. Kostur. Skína. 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 Haf. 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 Fullorðinn. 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 Lif. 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 Hreyfing. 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 Samþykkja. Samþykkja. Samþykkja Samþykkja Satt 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 Rúm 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 Meðaltal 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 Kostur Kostur Skína. Skína. Haf.
Haf. Fullorðinn. Fullorðinn. Lif. Lif. Hreyfing. Hreyfing. Samþykkja. Samþykkja. Satt. Satt. Rúm. Rúm. Meðaltal. Meðaltal. Koti. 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 Latur. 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 Einmitt. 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 Heppnast. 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 Snyrtilegur. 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 Hraður. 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 Breið. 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 Verð. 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 Keppni. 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 Útsýni. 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 Koti. Koti. Latur. Latur. Einmitt. Einmitt. Heppnast. Heppnast. Snyrtilegur. Snyrtilegur. Hraður. Hraður. Breið. Breið. Verð. Verð. Keppni. Keppni. Útsýni. Útsýni.
Hætt. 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 Tilkynna. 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 Til. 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 Fagna. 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 Tevja. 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 Himinn. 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 Kastala. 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 Raunverulegt. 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 Dögun. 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 Eðlilegt. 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 Hætt. Hætt. Tilkynna. Tilkynna. Til. Til. Fagna. Fagna. Tevja. Tevja. Himinn. Himinn. Kastala. Kastala. Raunverulegt. Raunverulegt. Dögun. Dögun. Eðlilegt. Eðlilegt. Hæl. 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 Öðlast. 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 Háskóli. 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 Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur.
Einkennisbúningur. Nó. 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 Æðislegt. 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 Jarðaber. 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 Hugur. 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 Tækifæri. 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 Áhrif. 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 Hæl. Hæl. Öðlast. Öðlast. Háskóli. Háskóli. Einkennisbúningur. Einkennisbúningur. Nó. Nó. Æðislegt. Æðislegt. Jarðaber. Jarðaber. Hugur. Hugur. Tækifæri. Tækifæri. Áhrif. Áhrif. Hæpni. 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 Þróa. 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 Máttur. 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 Þunglindi. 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 Vonsvikin. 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 Samskipti. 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 Framundan. Framundan.
Framundan. Framundan. Svara. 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 Ræða. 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 Hæpni. Hæpni. Þróa. Þróa. Máttur. Máttur. Þunglindi. Þunglindi. Vonsvikin. Vonsvikin. Samskipti. Samskipti. Framundan. Framundan. Svara. Svara. Ræða. Ræða. Þar til. Þar til. Þar til. Þar til. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Brjóta saman. Festi. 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 Öðruvísi. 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 Sjúkdómar. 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 Meða. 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 Verkefni. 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 Sal. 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 Einmana. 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 Þar til. Þar til. Bekk. Bekk. Brjóta saman.
Brjóta saman. Festi. Festi. Öðruvísi. Öðruvísi. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Meiða. Meiða. Verkefni. Verkefni. Sal. Sal. Einmana. Einmana. Yfirborð. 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 Fyrirtæki. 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 Varla. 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 Bardagi. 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 Blaði. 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 Eyðimörk. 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 Tyggja. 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 Markmið. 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 Pilla. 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 Röð. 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 Yfirborð. Yfirborð. Fyrirtæki. Fyrirtæki. Varla. Varla. Bardagi. Bardagi. Blaði. Blaði. Eyðimörk. Eyðimörk. Tyggja. Tyggja. Markmið. Markmið. Pilla. Pilla. Röð. Röð.
Stormur. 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 Vondur. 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 Blása. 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 Eðli. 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 Viðvörun. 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 Gildi. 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 Skipstjóri. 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 Framleiða. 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 Kannski. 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 Virðingu. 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 Stormur. Stormur. Vondur. Vondur. Blása. Blása. Eðli. Eðli. Viðvörun. Viðvörun. Gildi. Gildi. Skipstjóri. Skipstjóri. Framleiða. Framleiða. Kannski. Kannski. Virðingu. Virðingu. Umfang. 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 Kannski. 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 Verkalýðsfélag. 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 Jafnvel. Jafnvel. Jafnvel.
Jafnvel. Bíta. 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 Nál. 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 Staða. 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 Nágranni. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Vitlaus. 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 Umfang. Umfang. Kanski. Kanski. Verkalýðsfélag. Verkalýðsfélag. Jafnvel. Jafnvel. Bíta. Bíta. Nál. Nál. Staða. Staða. Nágranni. Nágranni. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Vitlaus. Vitlaus. Samningur. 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 Stela. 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 Óformlegt. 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 Vevja. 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 Vista. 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 Jaft. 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 Jörð. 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 Undirstöðu. Undirstöðu.
Undirstöðu. Undirstöðu. Beygja. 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 Mið. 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 Samningur. Samningur. Stela. Stela. Óformlegt. Óformlegt. Vefja. Vefja. Vista. Vista. Jafnt. Jafnt. Jörð. Jörð. Undirstöðu. Undirstöðu. Beygja. Beygja. Mið. Mið. Saga. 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 Rátt. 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 Vináttu. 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 Þvottahús. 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 Sérstniðin. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skin. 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 Verð. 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 Úlingur. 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 Geisla. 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 Saga. Saga. Rátt. Rátt. Vináttu.
Vináttu. Þvottahús. Þvottahús. Sérstniðin. Sérstniðin. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Skin. Skin. Verð. Verð. Úlingur. Úlingur. Geisla. Geisla. Musteri. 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 Svæði. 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 Smiður. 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 Starva. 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 Sekur. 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 Met. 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 Troppe. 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 Auður. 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 Sterkan. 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 Musteri. Musteri. Ætt. Ætt. Svæði. Svæði. Smiður. Smiður. Starfa. Starfa. Sekur. Sekur. Met. Met. Dropi. Dropi. Auður. Auður. Sterkan. Sterkan.
Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Sal. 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 Hreiður. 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 Rafmagns. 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 Blindur. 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 Bakgrunnur. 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 Teiknimynd. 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 Samfélag. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Kvíða. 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 Í staðinn. Í staðinn. Sal. Sal. Hreiður. Hreiður. Rafmagns. Rafmagns. Blindur. Blindur. Bakgrunnur. Bakgrunnur. Teiknimynd. Teiknimynd. Samfélag. Samfélag. Skiptast á. Skiptast á. Kvíða. Kvíða. Niðurstaða. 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 Andardráttur. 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 Sandur. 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 Mögulegt. Mögulegt. Mögulegt.
Mögulegt. Tjá. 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 Kenna. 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 Huga. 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 Rust. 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 Kurtes. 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 Saltur. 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 Niðurstaða. Niðurstaða. Andardráttur. Andardráttur. Sandur. Sandur. Mögulegt. Mögulegt. Tjá. Tjá. Kenna. Kenna. Huga. Huga. Rust. Rust. Kurtes. Kurtes. Saltur. Saltur. Áskorun. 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 Tvisvar. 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 Beta. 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 Skin. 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 Aldrei. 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 Hlýða. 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 Birtast. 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 Viðskipti. Viðskipti.
Viðskipti. Viðskipti. Brána. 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 Sérstakt. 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 Áskorun. Áskorun. Tvisvar. Tvisvar. Beta. Beta. Skin. Skin. Aldrei. Aldrei. Hlýða. Hlýða. Birtast. Birtast. Viðskipti. Viðskipti. Brána. Brána. Sérstakt. Sérstakt. Samband. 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 Nauðsynlegt. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. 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 Starf. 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 Hæfileika. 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 Laus. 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 Renna. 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 Líkamlegt. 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 Snjallt. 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 Samband. Samband. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Átta sig á.
Átta sig á. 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 Starf. Starf. Hæfileika. Hæfileika. Laus. Laus. Renna. Renna. Líkamlegt. Líkamlegt. Snjallt. Snjallt. Með. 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 Fast. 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 Gestgjafi. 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 Fyrirgefa. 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 Mikill. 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 Sársauki. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Skuggi. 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 Helvíti. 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 Nagli. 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 Með. Með. Fast. Fast. Gestgjafi. Gestgjafi. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Mikill. Mikill. Sársauki. Sársauki. Hér að framan. Hér að framan. Skuggi. Skuggi. Helvíti. Helvíti. Nagli. Nagli.
Hryllingi. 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 Gestur. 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 Lyfta. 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 Menta. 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 Intak. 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 Markfalda. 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 Kvenar. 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 Tíma. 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 Leið. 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 Melungs. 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 Hryllingi. Hryllingi. Gestur. Gestur. Lyfta. Lyfta. Menta. Menta. Inntak. Inntak. Markfalda. Markfalda. Hvenar. Hvenar. Tíma. Tíma. Leið. Leið. Miðlungs. Miðlungs. Festa. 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 Staðbundin. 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 Umhverfi. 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 Öld. Öld. Öld.
Öld. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Sækja um. Mikið. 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 Svipað. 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 Stöng. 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 Æfa. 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 Mars. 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 Festa. Festa. Staðbundin. Staðbundin. Umhverfi. Umhverfi. Öld. Öld. Sækja um. Sækja um. Mikið. Mikið. Svipað. Svipað. Stöng. Stöng. Æfa. Æfa. Mars. Mars. Passa. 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 Ermi. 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 Skipa. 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 Meðal. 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 Ýmsar. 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 Fara. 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 Heyrnarlaus. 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 Höfuðborg. Höfuðborg.
Höfuðborg. Höfuðborg. Áhuga. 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 Deila. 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 Passa. Passa. Ermi. Ermi. Skipa. Skipa. Meðal. Meðal. Ýmsar. Ýmsar. Fara. Fara. Heyrnarlaus. Heyrnarlaus. Höfuðborg. Höfuðborg. Áhuga. Áhuga. Deila. Deila. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Draga úr. Eldri. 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 Hamingjusöm. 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 Nema. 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 Kveiti. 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 Upphátt. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Sýnisort. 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 Útskýra. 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 Óvart. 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 Draga úr. Draga úr. Eldri. Eldri. Hamingjusöm.
Hamingjusöm. Nema. Nema. Kveiti. Kveiti. Upphátt. Upphátt. Halda áfram. Halda áfram. Sýnishorn. Sýnishorn. Útskýra. Útskýra. Óvart. Óvart. Hugrekki. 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 Hala. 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 Fullkomin. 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 Villa. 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 Eitur. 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 Málfræði. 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 Verslun. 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 Sammála. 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 Útbreitt. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hugrekki. Hugrekki. Hala. Hala. Fullkomin. Fullkomin. Villa. Villa. Eitur. Eitur. Málfræði. Málfræði. Verslun. Verslun. Sammála. Sammála. Útbreitt. Útbreitt. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér.
Höndla. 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 Venta. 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 Þó. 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 Neta. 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 Skifta. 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 Fjársjóður. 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 Ná. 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 Drulla. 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 Brenna. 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 Þræll. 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 Höndla. Höndla. Venda. Venda. Þó. Þó. Neta. Neta. Skipta. Skipta. Fjársjóður. Fjársjóður. Ná. Ná. Drulla. Drulla. Brenna. Brenna. Þræll. Þræll. Útskrifast. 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 Starfsfólk. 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 Undarlegt. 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 Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf.
Góðgerðarstarf. Milljónir. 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 Klefi. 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 Rödd. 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 Tapa. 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 Viss. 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 Ákæra. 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 Útskrifast. Útskrifast. Starfsfólk. Starfsfólk. Undarlegt. Undarlegt. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Milljónir. Milljónir. Klefi. Klefi. Rödd. Rödd. Tapa. Tapa. Viss. Viss. Ákæra. Ákæra. Uppgötva. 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 Lof. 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 Samtals. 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 Hlutfall. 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 Ástæða. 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 Hápunktur. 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 Fær. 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 Herferð. Herferð.
Herferð. Herferð. Rómantísk. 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 Á milli. Á milli. Á milli. Á milli. Uppgötva. Uppgötva. Lof. Lof. Samtals. Samtals. Hlutfall. Hlutfall. Ástæða. Ástæða. Hápunktur. Hápunktur. Fær. Fær. Herferð. Herferð. Rómantísk. Rómantísk. Á milli. Á milli.